Este es un lugar mágico para visitar, ya que parece sacado de un cuento de fantasía. En una sección de este bosque al este de Polonia, los árboles tienen una curvatura atípica en la base del tronco, el cual luego se endereza y sigue creciendo normalmente. No se sabe cómo los árboles se torcieron de esa manera, pero existen dos hipótesis para explicarlo. La primera versión dice que se deformaron como consecuencia del cambio de temperatura antes y después de una gran tormenta de nieve. Y la segunda versión dice que fueron deformados intencionalmente por el ser humano mediante alguna técnica o herramienta para producir madera curva destinada a la construcción de barcos o muebles.